Hello guys, ni don rak chan, ang kamek no joto no phung kam YouTube channel so. Khe phai di tini chung chini lekna video sta. Tini bo video saka no no phnuh nai, brekhe ye chung sasa wo chini ATM card ba debit card bai chung EMI dei khe ye manoi pai ye lanai online yo. Hingma ni topic no tui se tini ang no bo video so phnuh ye ri nai. Hing khe lai thanai video so ang keha Infinix Hot 10S no unboxing khe ye phnuhmo videos tong ou. Hing khe abo videos wo ang rao no abo smartphone unboxing khe phnuhmo ma smartphone pho, abo pho ang EMI dei khe ye order khe lamo se Flipkart wo. Talboi talboi rang rinaima khe ye order khemo se. Hing khe abo dei no aro video so ada brouh comments khenai rao pho tong ou. Brekhe ye chung chini debit card bai EMI dei khe ye manoi purchase khe lanai online dei yo. Abo ma no tui ye keha video snamgra di hing ye comments khenai rao tong ou. Khe abo ni baoh panda wo je nrao simchu ye tongnai brouh rao tini bo video so nrao sini mai nai, akhe nrao rung mai nai. Brekhe nrao ni debit card bai EMI dei khe manoi order khe lamai, abo ma topics no tui ye. Hing khe nrao abo no siyagnai ni baoh panda wo nrao videos no raisamo ching kathaoh ya jora nai tong di, khe tre channel so bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bo dei samung chu videos rao nrao buskang pho maisao khe mai nai ni baoh panda wo. Hing khe phai di taoh chung nailai na, brekhe chung chini debit card bai online manoi purchase khe nai, online dei khe chung manoi electronic products order khe lanai, EMI dei khe ye chung taoh wo phai di mobile screen no nai ye nailai na. Flipkart wo EMI dei khe manoi painai ni baoh panda wo taoh chung poila wo keha apps download ma khe nai, abo apps ni mung khe Flipkart apps no, Flipkart shopping apps hing tongnai. Hing khe abo ma apps khe nrao Play Store wo mai nai. Khe phai di taoh chung Play Store khusa na, bo Play Store khusa ha. Khe Play Store khusa pai khe boro wo soi di, boro soi di Flipkart online shopping. Flipkart online shopping soi di, khe bo no search khe ri di. Hing khe search khe pai khe nai di, bo ma Flipkart online shopping ye bo ma apps tongnai. Bo ma apps no nrao install khe ye download khe khong khe bo no install khe ye download khe di. Hing khe nrao skang chi yo nrao thing yo Flipkart account tong mi ha sing khe, Flipkart account rao snam paimo ha sing khe, abo ma no nrao delete khe di. Abo ma no delete khe ye uchih ha nrao kta khe ye Play Store ching yo download khe ye bo no tre waiha install khe snam phi di. Are khe nrao abo ma option mai ya nai khe. Taoh wo aini thing bo ang already install khe pai ha, bo no download khe pai install khe paimo se, khe taoh ang rao no bo bsing yo hah ye phnuh nai. Khe taoh boro open mo click khe ri nai ang Flipkart no, khe boro open mo click khe ri ha. Open mo click khe pai khe nai di, boro bodei khe option phai nai, boro page bodei khe phai nai. Hing khe boro wo nrao je buktui manoi no nrao khasouh, akhe buktui manoi no nrao la ni mchu, aboro boro nrao nai ye lamai ou, boro search khe di. Hing khe taoh wo boro chung buktuima manoi no khatung, boro chung search khe nai. Hing khe taoh wo boro ang keha smartphone rao no purchase khe phnuh nai, Infinix Hot 10S. Khe taoh boro ang soi nai Infinix Hot 10S. Khe Infinix Hot 10S soi nai, bo no search khe ri nai. Khe nrao je buktui manoi no khasouh, nrao boro search khe la di. Khe nai di boro gbangma smartphone phai nai. Khe boro ni bsing je buktuima smartphone no nrao khasouh, abo ma no boro nrao nai ye la di. Khe bo taoh ang bo tola ni 10,999, bo nai di, bo ma no select khe ha. Select khe pai khe chung boro bodei khe phai nai. Khe nai di bo 6 GB RAM ong nai. Khe bo colour rao kma rao nrao slái ni khe slái ruh mai ou, colour rao kma rao bo slái mchu khe. Colour slái nai khe boro nai di colour jama seven colour tong ou, boro colour ni bsing yo nrao slái lamai ou tre. Boro taoh ang rao no khe phnuh nai bo colour seven mo click khe ye. Khe taoh boro colour select khe nai, boro nai di colour, bo Heart of Ocean, bo no ang colour select khe ha, Morandi Heart of Ocean bo ma. Bo colour no select khe ha, khrang no. Taoh rao no phnuh nai, buktima colour ong nai, nai di, bodei khe colour ong nai, bo ma colour. Khe boro naipai ha. Bodei khe colour rao naipai khe RAM khe 6 GB RAM ong ha, khe bo mobile ni price khe 10,999 ong ha. Khe bodei khe paha nrao check khe ye slái ruhpai ye naipai khe, jang tola wo painai ni bo panda wo, purchase khe nai bo panda wo, jang tola buy now hingmo wo click khe ri di. Khe phai di taoh chung bo buy now hingmo wo click khe ri na. Buy now hingmo click khe pai nai di, boro bodei khe option phai nai, boro no nrao skip khe mchu khe khe mai ou, khe tre nrao lamchumo khe plus pho khe ruh mai ou, khe bo no ang skip and continue hingmo click khe ri nai. Khe phai di taoh chung bo skip and continue hingmo wo click khe ri na. Skip and continue hingmo click khe pai khe, boro bodei khe phai nai. Hing khe boro nrao ni address kaham khe soi ri di, je buktima zaga wo nrao manoi lasao nai, abo zaga ni mmung boro location kaham khe nrao soi ri di, address location. Khe nrao ni pin code rao kma rao kaham khe boro stao ri di. Hing khe stao pai khe, paha nrao address rao kma rao stao pai jai pai khe, jang boro nrao price rao kma rao pho nai nuh nai, total price free bsa ha. Hing khe abo naithaoh pai khe chung tma ma khe nai, jang bo tola wo nai di continue hing keha tong. Hing khe chung bo continue hingmo wo click khe ma ri nai. Khe continue hingmo wo click khe ri ha. Continue mo click khe pai khe chung sa wait ma khe nai. Khe taoh chung boro payment khe naima option phai nai. Hing khe taoh chung boro bo payment option no taoh chung chumi ha sing khe, bo chung chini bo phone ni price 10,999, bo ma no chung chini debit card dei khe pho taoh pho chung pay khe ri mai ou, chung chini account no rang tongmi ha sing khe. Hing khe chung boro PhonePe, Google Pay, Paytm dei khe pho no pay khe ri mai ou. Hing khe tini yo chung khe chini thing yo account no rang kroi khe chung rang ri ye lamai ya, khe abo ni baoh panda wo tma khe nai, talboi talboi rang ri ye lanai ongmo ni baoh panda wo chung EMI select ma khe nai. Hing khe EMI option le chung bro wo mai nai, abo ma no taoh chung nailai na. Khe EMI option lanai ni baoh panda wo chung jang tola ma phaikhlai nai. Khe jang tola phaikhlai di. Tola phaikhlai khe nai di, bo nrao nai nuh khna bo keha EMI Easy Installment hing ye bo keha option tong ou, Get Debit or Cardless EMI hing tong ou. Hing khe bo ma option nrao ni phone no phai ni nang nai. Hing khe bo ma option nrao ni phone no kroi ha sing khe nrao mai ya nai, khe bo ma option nrao ni phone no tong ha sing khe nrao mai mai nai. Hing khe abo ni baoh panda wo nrao bo no naichom di, nrao pay khe naima option no, pay khe naima option no thanng phuh wo, arphuh bo ma option nrao ni thing yo tong de tong kroi, bo EMI Easy Installment hingmo ma option nrao ni thing tong ha sing khe nrao nrao ni phone no kchaih ye lamai ou EMI dei khe ye. Hing khe taoh bo aini thing yo available tong ou. Hing khe nrao pho nrao ni phone no available de tong kroi abo nrao check khe di. Hing khe taoh ang bo EMI Easy Installment hingmo bo no select khe ri nai, khe boro click khe ri ha. Hing khe taoh boro chung bo EMI Easy Installment hingmo no select khe pai khe chung tma ma khe nai. Jang bo tola keha continue hing tong ou, bo continue hingmo wo click khe ma ri nai. Khe phai di taoh chung bo continue hingmo click khe ri na. Khe continue hingmo click khe ri ha. Continue hingmo click khe pai khe chung sa ma naising nai. Khe boro nai di, boro gbangma bodei khe phai nai option, khe boro paha credit card, credit card sroh sign tong ou. Hing khe chini thing credit card kroi, hing khe chung debit card bai lanaimo ni baoh panda wo. Nai di boro paha credit card se sign tong ou. Khe chung tma ma khe nai, debit card bai lanaimo ni baoh panda wo jang sahka tha HDFC Bank debit card EMI tong ou, boro click khe ma ri nai. Khe phai di boro click khe ri na. Click khe pai khe nai di boro, nrao talbsuh ni baoh ye abo nrao ni phone no lanai, abo ma boro select ma khe nai, 3 months de, 6 months baoh de lanai, hing khe 16% interest boro ma ri nai. Khe taoh ang bo 3 months select khe ha. Hing khe 3 months ni bsing yo bo phone ni dam chung su ye, ri ye chung chini phone no lamai ou. Khe talboi yo 3765 rupees klái thanng nai. Hing khe bodei khe chung ri ye bo no chung lamai ou. Khe boro nrao 6 months ni baoh pho lamai ou, 9 months baoh pho lamai ou, 12 months baoh pho lamai ou, 18 months ni baoh pho lamai ou. Khe boro nrao ni 16% interest, brao no ma ri nai, 16% interest ri ye chung monthly installment ri lamai ou. Khe taoh ang boro 3 months select khe pai ha. 3 months select khe pai khe jang bo tola continue hingmo wo uchih click khe phi ye chung ma ri nai. Khe phai di taoh chung uchih bo continue hingmo click khe ri na. Khe continue hingmo click khe ri ha. Khe continue hingmo click khe pai khe nai di, boro bodei khe page phai nai. Hing khe boro khe nrao ni card details boro nrao ma stao nai. Boro nrao ni ATM card number, akhe nrao ni expiry date, month, year stao di, khe nrao ni CVV stao ri di. Khe nrao ni CVV khe nrao ni ATM card mkla wo nrao nai di, thaitham khe number tongnai, abo ma boro stao ri di. Hing khe paha card details boro stao pai khe chung tma ma khe nai, jang tola wo keha continue hing tong ou, chih bo continue hingmo wo click khe ma ri nai. Khe phai di taoh chung bo continue hingmo wo click khe ri na. Continue hingmo click khe ri ha. Continue hingmo click khe pai khe chung sa ma naising nai. Hing khe boro taoh wo chini mobile number wo keha OTP thanng nai, je bank bai link tongmo account, abo ma account number, abo ma mobile number wo boro OTP thanng nai. Khe taoh aini thing OTP souhphai ha, bo message no nai nuh khna, khe bo OTP no chung boro enter OTP mo stao ma ri nai. Khe phai di taoh chung bo OTP stao ri na, OTP ong ha 589323. Khe bo ma OTP no chung boro stao ma ri nai, 589323. Stao pai khe confirm and pay mo wo click khe ri di. Khe phai di taoh chung bo confirm and pay mo click khe ri na. Confirm and pay mo click khe pai khe chung sa ma naising nai. Taoh chung sa naising ni nang nai boro wo. Khe taoh boro redirect khe thanng ha. Hing khe nai di successful transaction ong ha, hing khe order pho place ong ha. Khe bodei khe chung chini order place khe lamai ou, nrao nai nuh khna boro aini order place ong ha. Khe bo chini Flipkart se taoh wo order ong ye thanng ha. Khe bodei khe nrao pho nrao ni janja ni debit card bai, nrao ni ATM card bai, nrao EMI dei khe nrao manoi kchaih lamai ou, nrao phone de nang, laptop de nang, abo dei khe je electronic products, nrao je samung nangmo manoi, abo ma no nrao bodei khe nrao ni debit card bai talboi talboi rang ri ye lanaima jat khe ye nrao online dei khe ye nrao order khe ye lamaimo ni lama tong ou. Khe guys, ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai nang khna ye, brekhe chung chini debit card bai EMI dei khe ye manoi order khe ye lanai, chung talbroi talbroi rang ri ye manoi lamaimo khe ye brekhe ye manoi order khe lanai, abo no nrao kaham khe bchi nang khna ye ang ma choung ou. Khe tini ni videos le basuh no, nrao bo videos wo samung chumo rao mai ha sing khe nrao videos no like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe khong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chumo videos rao nrao buskang pho mai sophi mai nai ni bo panda wo. Khe tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao videos no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni bo panda wo nrao joto no khakchang ha.